terima yang lama lagi. So yang lama ialah version apa? Yang version 2 point something lah macam saya tu. Dia belum sampai ke 3.0 online dia punya pun itu juga untuk Huawei Huawei untuk Huawei Malaysia punya version. Yalah sebab yang dia kata yang dekat PC punya dia orang belum hantar yang set tu untuk yang dia orang nak buat. Sebab dia orang stay guna yang manual, guna USB, guna memory card, dia orang stay guna macam tu. Jadi cara yang dia orang buat sama dengan kita download macam tu jugalah. I think you all got all the tools to pump the things. Huawei sendiri belum hantar lagi yang dekat sini. So diorang tak boleh nak buat sendirilah. Diorang tak boleh nak buat yang online punya. Sebab diorang takut nanti yang itu bukan original punya ke apa ke. Huawei official punya website untuk Malaysia punya takkan bukan original. Yalah, technician sini tak terima lagi dia kata. Kita dapat daripada original Huawei punya website untuk versi Malaysia punya tu. Apa? Balik pump dengan tu lalu. So tak boleh